A wa dɔ̱ŋ bikɛ thok kɛ deth ruɔ̱n wani ca kɛ dieth kä Baliet, ca bi nyɔk kɛn kä Baliet. Ala ŋö wa nuŋ kä Gɛl Acal kɛn Luny Dee Yuil. Kua̱r yet mɛ lar nɛ kɔn mi ci kɛn duɔl la̱t lakin wi̱diɛn mɛn pɛl piny. Kä duɔ̱ɔ̱p in ca bi ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö dee kɛ kac raar ɛ jɛ ŋuan. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ lɔw raar kä di̱cin kɛnɛ kic. Dee duŋ jɔl dee kɛ ben dee kɛn ɛ ŋok kɛ duɔ̱ɔ̱p pa loc. Ŋɔɔk tha̱a̱ŋdiɛn kɛ ŋɔɔk ca kɛ thol kɛn diaal amäni ŋɔɔk a biey ca kɛ nööŋ. Dee tha̱a̱ŋ ŋɔk dee kɛn wänɛ kɛ der. Dee kɛn wä duɔ̱p kɛ duɔ̱p Rawɛŋ. Ala ɣöö dee kɛn wä yieth ni wec mi te thi̱n ni mi ŋa̱cä wec mɔ cɔal i̱ ŋa̱t mi a tit bi̱i̱r ki̱dɛ. Dee kɛn wä yieth ni mal wä mbor. Bi nɛy ti ŋuan kɛn bikɛ jiɛɛn kɛ jɔk kiɛɛr bikɛ dɔm ɛ dek. Kä bikɛ Wulaŋ bi kɛn wä däk. Ci kɛn lo̱ käw ɛmɛni Nyarkuɛth. I̱ bi nɛ wen kui̱ yiër kä Nyarkuɛth. Kɛ wee in kulɛ ben ŋäraar in tämɛ ŋa̱c jɛn thiaŋ wee ca na la lɛr. Kɛ pan ci nɛy ruac ca ji̱ dɔmɛ ca kɛ yɔt kä. A Bol Maluɔth. Cɛ kɛ yɔt kä la ɣöö yɛn i̱ tiɛt rɔɔdun nɛy ti dɔ̱ŋ dee kɛ ben i̱ yɔk run waŋ kiɛ dɔ̱ŋ dee kɛ ben i̱ run. Ɛ te cikɛ pak thiaŋ kä ram min kukɛ mobilize ɛ jɛn cuɔl thɔn ba liw ɛ ŋäc kɔnɛ. Ci nɛy ti ŋuan ruac kä ɣöö dhɔl kä la̱r kɛ lär kui̱ raar mɔ kui̱ di̱cɛn kɛnɛ kic. Kɛ Rawɛŋ kɛnɛ Fak kɛ Wulaŋ. Kɛ ɣöö kɛnɛ bi kɛnɛ tok from Wulaŋ kɛnɛ dɔmɛ bi kulɛ ɣɔɔ nhiam. Yɔ yɛn Nuääri mi ci yɛn duɔl lat. Ci yɛn a ŋäc ɣöö cia duɔl lat. Bi duundun lo̱c nyuur lät yɛn ilɛ kun kɔ̱kiɛn. Kui̱ yɛn ɛ min bëë i̱ di̱t ŋu. Mɛni ɣöö yɔ ba ben jek rɛy dholi. Kɛnɛ mɛn. So min dee lar yɛ min cia lɛl ci mi tɔt. Ɛ jɛ lat ɛl wuni ja lɛt. Kä gaat i̱ cuarɛ kɛ liw rɛy tecni. Kɛ gaat kɛɛl. Jianɛ wiaa kɛ lo̱ny dee yuëël ɛmɔ jɛn bi yɛn wä tuɔ̱ɔ̱m thi̱n kä ɣɔ̱. Kä gat mɛ lɔa kɛnɛ kiec. Kɛ Rawɛŋ kɛnɛ Fak. Bia ni thuu cieŋ mɛ lɔa ni gua̱a̱mɛ. Kui̱c ɛ bäkä juenyɛ jɛn bia bɛ rum kä thi̱n ɔ. Ala wä cuarɛ lip rɛy ti̱ny i̱ ba kul wä ki̱n wi̱i̱ wi̱i̱ yɔw ci ja̱ŋ bin. Bia liɛp rɔ rɔ juanyni. Kɛ ɣöö ko̱r mi gɔaa mi thil thurbil kä thil riey nhial. Ɛ kɛ leth kɛn ɛ tëë rɛydun kɛn gatdi. Kɛ ɣöö kac mi a jäl kɛ cuɔl ba löökni cɛ di̱t kɛ di̱t mi di̱i̱t mi ka̱n wä nɛn. La ja lar ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ bi na ruac thok ja̱a̱ni. Ji̱n a thɛ dee ruac thok ja̱a̱ni mi ci ram ci go̱o̱ri jɛ bi ruac thok ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö te na kɛɛl wen tëë Nuääri yɛ mi te cieŋ kueth ruac yɛ thok ja̱a̱ni. Thok ja̱a̱ni dee mɛ kuɔ̱k na kuëël kuɔ̱k na ka askiri kiɛ kuëël kuɔ̱k na. Kɛ ŋuan ŋɔk mi ci kɛn pay jek walɛ Padaŋ ci pay ŋuan dee kɛ nyieny ji̱ Nathir. Cuɔl thɔn ba löök mi ci raan puɔ̱c kɛ mi jiäk mi lätdɛ. Ni ji̱n ci rɔ dee gak ji̱n kɛ rɔɔdu. Nɛ ku no̱o̱ŋ ni kɛ dɔɔr. Mi wä nɛ diɔk wä cop a bikɛ loc jɔk a bikɛ loc kä ba liɛth ci ŋuan. Guun nya nyin mɛ lot ni jɛ mɔ. Berkɛ. Muɔ̱ɔ̱thkun bakɛ kuany kɛ yiër. Cakɛ bä kuany raar. Mi ram wa näk raar ko̱o̱dä biɛ lɔ cam yak cia yak mɔc kɛ ta̱a̱ in. Yɛn dhol Nathir diaal ɛn wi̱diɛn kɛn ja̱a̱ŋ ci kɛn ɛ luɔ̱ŋ kä ɣöö ɣɔ̱k ca kɛ naŋ i̱ di̱cin. Kɛnɛ kic. Ɛn cuɔl thɔn ba löök the population mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Luni ɣöö bɛ luɔ̱ny kä di̱cin kɛnɛ kic. Kä kɛn diaal thil ram bi yɛn ɛ nɛn ɛ jäl kɛ bi̱i̱ mi mulki. Cikɛ ka̱p kɛ ka̱k ni pan kɛ ɣöö ca kɛ guic ɛ nɛy diaal. Cikɛ ka̱p kɛ uniform mi cueeny kä cikɛ ka̱p kɛ meci ji̱ dëëni. Ko̱r ɛmɛ mi wä kɛn a kap kɛn ŋɔɔk. Kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö min cɛ lar cuɔl thɔɔt ba löök. Ani jɛn a wiɛ kä yic gua̱a̱k yɛ pi̱th thi̱n. I̱ bɛ ji̱ yiec i̱ bɛ wä däk. Puɔ̱nyni ciɛ ɣöö cɛ bi wä. Duŋ bɛ wä a bɛ cop kä yic. Dee kui̱c ɣöö nɛnɛ yak i̱ ciök kɛ naŋ diɔ̱k. Cuɔl kui̱ci di ji̱ yiec kiɛ kui̱ci ni di ji̱ di̱cin. Kiɛ kui̱ci ni ji̱, kui̱ci ni ciɛ waŋ raar. Mɛ ji̱n wut ɔ a ci pi̱i̱th rɛy nuäärä. Ci rɔ kulɛ jäk walɛ la wä ku nuääri ku la tɔcɛl. Cu duɔth thi̱n ko̱r mɛ weri. Wërkɛ kɛɛl ɛ mut ɛ kap yɛn ɛmɔ. Nuääri ciɛ kɛn tuuk yɛ ɣöö bi na rɔ̱diɛn pɛy tɔ̱ tuɔɔk yɛn. Kɛ yɛn dee bi ɣɔk ben pɛc kä ciɛ lɛ. Ɛ walɛ mi ci ciɛ läŋ mi ci kɛ rɔ̱diɛn nyɔk ɛ mat kɛ nɛɛkiɛn tɔ̱ ti ci rɔ nyɔk jiäk tɔ̱ kä ji̱ Nathir. Da̱a̱ dueriɛn. Ji̱n Ethiopia thilɛ mi ŋäci. Cu duɔth cu ɣeec ni gaat ja̱a̱ni diaal naŋ i̱ kɛ kä kulɛ duɔth cu duɔth kä ba liet. Wer kɛ la ɣöö a jɛn ji̱n kap ɛn ko̱r ɛmɛ. Ji̱n bia ga̱a̱cdɛ ɣɔɔ. Mi wi̱i̱ ken ɛ bi luny jɔk kiɛ bi nyɔk la̱r i̱ canɛ loc rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö Nathir ŋäc jiɛ ɛn ɛ kɔn nɔ thilɛ gua̱a̱m ɛ kui̱ci thi̱n. Ci gör kɛ nyier thi̱n, ci ɣöth thi̱n, ci ŋun lɛl thi̱n ŋäci kɛ anywhere. But cu gaat Padaŋ diaal tɔ̱ ci wä nööŋ tɔ̱ ni wi̱ni, ci wä nööŋ ni wi̱ni wanɛ nuäärä däk. Cukɛ ɣɔɔk rɛy nuäärä a bi duɔth jɔk. Cu duɔth kä ba liet. Ciɛ ji̱n operator. Wer kɛ la ga̱a̱c mi wä ko̱tɛr rɛy nuäärä mi ŋäc rɛy nuäärä bi ka jiök i̱ canɛ wänɛ kɛ cam kä canɛ wänɛ kɛ cuec kä wanɛ nɛ kɛ nhiamdan nɛ banɛ wä jany ni wec mɛnɛ. Bi min bi kul wä tuɔɔk bɛ wä tuɔɔk ti thi̱n. Cuɔl thɔn ba lo̱k kui̱ci ŋɔak ɛn ɛmɛ. Mi wi̱i̱ li̱w bikɛ wä lueŋ mɛ jɔɔk ŋɔɔk piny bikɛ jiök i̱ raar rɔ ci nyɔk lo̱c rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Kä mi wi̱i̱ tëk wi̱c Kiir Mayardit ɛ kap ɛmɔ mɛ cɛ la̱th wi̱i̱du mɔ wi̱c ɛ cɔr ɛ ci guic ɔ. Ci rɔ bi nyɔk kä tëëk ɛ mut mi kap kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ji̱ Nathir cia joc nikɛ. Mëë joc yɛn a. Joc yɛn a kɛ confusion. Kɛ nuääri kɔ tëë tekä Jubɛ. Ɛ kɛn dee juɔc kɛ na. Kɛ ku kɛn ɛ wä mi bikɛ na ben kɔk kɛ yio̱w kä wa mi wa ko̱tɛr. Ɛ jɛn i̱ bar na rɔ kɛ jɛ. Ji̱n ken ŋɔɔk ken kɛ mi nyieny kɛ ji̱ Nathir. Ni wal. Ko̱r ëëdan ëë dee kɔn nyieny kɛ jɛ ɛ ko̱r ëë tɛ̈r kɛ nyany ɛ wän kä Makal. Mëë ci yɛn ɛ wä guic cu yɛn wä nɔnɔ ken amɛ nyieny kɛ nuääri cu yɛn ɛ woc cua kam dakɛ tɛ̈r. Kan i̱ nyɔk kɛ luɔ̱c mäni walɛ. Mi ciɛ rial kä nɔ. Thil ram bi luäk. Kɛ ɣöö ji̱n government. Thil ram bi luäk. Kɛ ɣöö kɛ nɛɛkun. Thil ram bi luäk. I̱ ŋu bi tëëdi nɔ. But cu duɔth cu gaat ja̱a̱ni cukɛ naŋ raar ɛ bakä wä näk ɛ kulɛ lɔ duɔth ka dɔ̱ŋ. Cu duɔth ka dɔ̱ŋ wer kɛ tawali. Ɛ jɛn ji̱n ga̱a̱c i̱ naŋ ko̱r. Kööŋä yi Malɔw anywhere. Cuɔl thɔn ba löök yɛn ɛ ja̱a̱ŋ Padaŋkun. Nɛy di bi luny jɔk a bikɛ luny ka dɔ̱ŋ kɛnɛ ba liet kɛ Makal. Mi ca nuäär nɛn bi kɛn ɛ wee ba bi nuäär ɛmɔ bɛ raan näk. Yɛn nuääri, yɛn ji̱ Malɔa, yɛn ji̱ Ki̱cä, kɛ di ji̱ Di̱cin, kɛ Gi̱r Wath, kɛn wi̱i̱ diaal kɔn te kä border kɛ Do̱ŋ Jɔl. Yɛn diaal jiac rɔɔdun cuarɛ te wi̱c wiaa rɛy dɔaar, wiaa liɛp rɔ kɔ gaat rɛy dɔaar. A kual wä juɔ̱ɔ̱ny yɛ kɛ wee ci kɛn yɛ wä tiam. Kä wiaa juɔc ɛn kɛ kɛ wee ci kɛn ko̱r jek kä ji̱kɛ tin te wi̱c. Wi̱c Cuɔl Thɔn Ba Lo̱k. Mëë jɛ cieŋ yic kä jɛ cam kuan yiec. Kä jɛ cieŋ ɛna ca nyiee diaal kuɛn thi̱n. Mi wä yɛn jɛ kɛ Cuɔl Thɔn Ba Lo̱k. Ŋuɔk kɛ jɛ bia ŋuɔk, bia ŋuɔk ni jɛ ɔm ni seet wä bi yɛn a ba̱ny piny ci li̱w. Ŋuɔk kɛ jɛ a ba dhɔn ni yek kɛ yek dɛ. Banɛ kuak kɔn tëë cɛ cam tëë pi̱th kɛ jɛ banɛ kɛ col. Kä mi wäkɛ bi raar pi̱c kärɛ. Ciɛ yɔ raar. Yɛn ciɛ waŋ kiɛɛr. Kɛ gaak waŋ. Kɛ yɛn ji̱ kuany lual tha̱a̱n thilɛ ɣöö ciɛ ŋak i̱ kɛn nyieeny kɛ na tɔ̱. Kɛ ɣöö ciɛ kueth nɛɛdan ba ben dɛpnikɛ ba ben ka̱n i̱ ɣɔ̱kiɛn kä nak kä piny. A walɛ nɛmɛ cuanɛ lar ëë duŋ ciɛ kueth. Kä la̱t ëë ca lɛl ɛ lam böth mëë wëë na päl ɣöö nak na. Wanɛ thi̱n kɔn diaal kɛ ɣöö ŋɔak mi wä kɔn ɣöö ri̱t cia rɔ bi ri̱t kɔɔriɛn. Rɛ̈tdɛ ni jɛ piny ɛ ba liet a wal through Milkal. Thilɛ ba liet mi wä yɛn cuɔ̱ŋ thi̱n mi wä kɛ rɔɔdiɛn mi wä kɛn wä ɣet bikɛ rɔ bär. Cuarɛ cuŋ kä ba liet. Rɛ̈t ni jɛ piny bia wä ni kä Makal bia Makal wä rɛ̈t kui̱c bikɛ wä ni kui̱c ni kui̱c yɛ. Ɛ kɛ yɔr kä Bar Kadhal kɛn ŋɔɔk. Ŋɔɔk ti ti tekä buɔ̱ŋ ti. Yɛn Lɔw ciɛ Nyalɛm ti kɔn tekä liac wut. Nɛmɛ cuarɛ guic Ji̱kɛny ciɛ duŋ Ji̱kɛny. Kɛ ɣöö ri̱i̱r ri̱i̱r mi a lɛl yɛn ɣöö jɛ ri̱i̱r ri̱i̱r rɛy wecɛ gua̱a̱nan. Kuec kɛ tharɛ kɛn wi̱cdɛ. Yɛn panykun. Yɛn ji̱ Laŋkɛn kuanyɛ na ma̱t kä ji̱ liac wut. Puɔ̱ny bua̱a̱ŋ a thil ja̱ŋ mi te thi̱n. Kɛn diaal jiɛth kɛ bi puɔɔr a kɛn ko̱r rom a kɛn ner rom. Jiɛth kɛ kä wä kui̱c. A kɛ wä kä nak diaal a kɛ wä kä Makal. Kua kilin rɛy ruɔ̱p naan kä wun Malɔw kɛnɛ wun Bil. Kɛ jɛn puɔ̱nynɛ buɔ̱ŋ wi̱i̱ pämä. Kua kilin tawali. Kui̱ yiëër kui̱c mi mɛ ji̱ to̱o̱l kä mɔ i̱ tëëkɛ Ji̱kɛny ti wa däk. Bakɛ la̱t ɛ wä la̱t kɛ. Kui̱c ɛ bɛ wä to̱l thi̱n ɔ jɛ to̱l thi̱n. Mi wä kɛn a wä juɔc rɛy dɔaar bi na wä rom kä dɔɔk wä kɛn a nyɔk juɔc wi̱c. Mi wa puɔ̱ny ma lɔa naan mi wa nɛn. A cäŋ a gat mi ci guic bɛ cuɔ̱ŋ bɛ wee cɛn ma lɔ wä cɛn cop. A jɛn dee lar yɛn ɛmɔ yɛn diaal. Yɛn ji̱ kuecä mi kɛ kui̱dun in tämɛ ŋot ɛ köödɛ mäth. Yɛn ciɛ waŋ raar. Kɛnɛ ciɛ yɔ raar mat rɔɔdun inɛ luɔ̱ŋ rɔɔnɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p duŋ jɔl. Wiaa ni kä border. Ni rɛy dɔaar naan wiaa thi̱n bia rɔ wä lip thi̱n kɛ. Cieŋ kueth duɔ̱ɔ̱p in bi wäkɛ kɛ na ŋäc yɛnɛ. Kɛ ɣöö rɛy cieŋ pak kɛnɛ Rawɛŋ ŋot ɛ kööni jɛn. A jɛn gua̱a̱m bia wä wäny ni thokdä pa̱ny ni kä puɔ̱ny Lony dee Yuël jɛn bia wäny ni puɔ̱ny ni pa̱ny. Yɛn gat di lɔɔkä tin di kui̱ci kä Yakuac kɛnɛ Cuël. Kɛ jɛn dhɔrun ɛnan la dhɔr Ga̱a̱c Tuut ɛnan te wi̱i̱ pämä kä Gɛl Acal. A yɛn cial a ben kui̱c bä duee yɛn mac kui̱ yiër ŋot ɛ dufa. Cuarɛ ja̱ŋ Padaŋ cuarɛ kɛ pel nyieth ɛ täämɛ kɛ ɣöö cikɛ rɔɔdiɛn wä thol i̱ tëë wec i̱ wä kɛn ɛ däk. Nyuɔ̱thɛ jɛ kɛ ɛ kɛ ŋäc kɛn ɛ ɣöö ji̱ wec i̱ ka̱n thi̱n. Ɛ mi ci duŋ ba bur mëë da̱a̱ rɔ cä lɛ nyɔk. Min ku Riɛk Ga̱a̱c jɛ lat ɛ täämɛ la wen ɛnɛ mëë da̱a̱n mëë cä ŋuŋ jiök i̱ cuɛ jiɛɛn i̱ cuɛ bɛɛr wä yath piny wi̱i̱ pämä thilɛ dɔɔk mi ya yɔt. Ɛ rɔ cä nyɔk. Ŋot ɛ bä meni yɛn. Bɛ yɛ jek kɛ ɣöö cäŋ wä kɛn mamuri luny kui̱ yiër kui̱ mi. Cäŋ lɛl Ji̱kɛny ti kui̱c ɛmɛ tekɛ ni kä man ni ɛ gua̱nan thilɛ ma i̱ bi kɛn ɛ jɔt. Ɛn ɛ jɛn dee lar yɛn ɛmɔ yɛn Lɔw ni tekä Yakuac kɛnɛ Cuël. Kɛ tin tekä Wunbut kɛ tin tekä Panyaŋ ɛnɛ Pawi̱eŋ. Kɛ tin te wi̱i̱ Ga̱a̱c Tut wi̱c kut jiath wi̱c Ga̱a̱c Tut yaŋ nan. Wuni a yɛn cia bi wä kui̱ yiër. Bia dufa bia lat kui̱ yiër. Bi yɛn dufa lat kui̱ yiër. Thil ram bi ben wi̱i̱ pämä kɛ raar thɔŋ mi. Bi kɛn ɛ nyɔt kɛ Ji̱kɛny raar thɔŋ mi. Wi̱i̱ yiër ɛmɛ bia gaŋ. Ɛn jɛn dee lar yɛn ɛmɔ. Yɛn gat di lɔɔkä tin di kui̱ yiër kui̱ mi kä Yakuac kɛnɛ Cuël. A yɛn Ji̱kɛny ciɛ yɛn ji̱ dɔmɛ. Duundun ɛ gök. Cua rɔ jak ŋak kɛ wi̱i̱ yiër. Mi guic yɛn ɛ yɔ. Ala ɣöö nɛnɛ menkun bi yɛn ɛ gɛr bia gɛr kui̱c. Gɛr ɛ kui̱c kä Malual guanan bia gɛr kui̱c bi wä. Bi pua̱nykun yɛn ŋuɛ̈tni bia duɔth bia kuɔ wä thulal. Kä man bia wä thi̱n ɛ guanan. Luni ɣöö bia duɔ̱ɔ̱p ɛn wä rɛ cieŋ kä Rawɛŋ bia wä ka̱n bia riny bia riny bia riny bia riny ɛmäni ɣöö cia rɔ wä jiäk kɛ gatkun thɔŋ mi. Guanan bia thuɔ̱k thi̱n. Kac kɛn ɛ bikɛ jiɛɛn ni bi nɛy dɔm wä däk kä bi nɛy wä laŋ mɔ bi nɛy wä bar piny bi nɛy wä ni kä yom diŋ ba wä ni kä nyar kuɛth gaa kac mi ni di gar. Ŋɔɔk ci kɛn pay te ko̱r mɔnɛ. Ɛn ko̱r ci ŋɔɔk lɛ lɔɔdɛ kɛn ɛ cieŋ Nathir naan kɛɛliw ala wä dee kɛn ɛ däk mäni ma lɔwdɛ kɛɛliw ɛ däk kɛn ɛ. I̱ bi kɛn ɛ däk kɛɛliw bi kɛn ɛ cɛ tɛt wä bi kɛn ɛ wä pua̱t la wecdiɛn. Ɛ thuɔ̱k ɛ pi̱. Wanɛ jɛ kɛ gat i̱. Kɛ ko̱r mi gɔaa, ko̱r mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ko̱r mi thil wi̱i̱ wi̱i̱. Ko̱r mi thil wi̱i̱ wi̱i̱. Thil yɛ wi̱i̱ wi̱i̱ mi kiɛtkɛ. Rɔ̱ŋkɛ kɛ ɣöö cikɛ ben kä rɔ̱ŋ yɛn kɛ ɣöö cia wä. Gua̱a̱ mi thilɛ thurbil kä thilɛ riey nhial. La̱tdɛ jɛ gaari. Kɛ ŋɔak wut mi cɔal i̱ Cuɔl Thɔn Baliw la̱tdɛ jɛ kɛ kɛ la wee bi kɛn ɛ ŋa̱c i̱ ɣöö ji̱ wec i̱ ka̱a̱ŋ thi̱n ci duniɛn gulɛ dual. So jɛn dee ben ŋäraar nɔmɔ jɛn dee lat yɛ bi yɛn ciɛɛr kɛ ɣöö bɛ ŋual cop kä kɛ bi kɛn ɛ liŋ ɛ täämɛ kɛ jɛn bak ɣɔaa mɛ dɔ̱ŋ dee kɛ wä tɛth kɛ piny. Kɛ ɣöö cikɛ bi jiɛɛn kɛ wäär bikɛ dual bi kɛn wee bi kɛn a duany piny. Bikɛ ja̱l kɛ cäŋ däär kɛ ɣöö ŋääth kɛn ŋuan ŋuan kɛ kɛ min ji̱ kɛ rɔ thol kɛ yɛ. Kɛ ɣöö ca ŋɔɔk kɔn tekä Atar ca kɛ nööŋ. Ca ja̱a̱ŋ Nyarwɛŋ kɛnɛ Cor ca na wä ka̱m thi̱n ca kɛ nööŋ. Ca ja̱a̱ŋ ni kɔn in tekä tin tekä Maluth ca wä nööŋ. Kɛn diaal cikɛ rɔ thol kɛ diaal kulu cikɛ wä. Ɛn cä kɛ guic pan cikɛ ka̱p kɛ ka̱kɛ ni kä käp kɛ mec. Ŋuan kɛn pa̱ny. Duni wee ciɛ ŋuan mi dee kɛn mi dee ŋäri Nuɛrä kɛ jɛ dee tuɔk. Mëëdan ëë joc kɛn akɛ jɛ confuse. Kɛ ɣöö ca dhɔl ca confuse. Jiök kɛ yio̱w tin cuarɛ ko̱r tɛr. Wuɔc rɔɔdun ëë kumɛ a wä wi̱c. Yɛn dhɔl dee kɔn. Kɛ la bo̱th. Tiɛtɛ rɔɔdun wuni mi kɛn yɛn dhɔl ŋot ɛ täämɛ mɛ walɛ rɛy ciël ɛŋɛ. Cia lɛ wä lɛ la nɛ nhial ba tɔ̱a̱ŋ lɛ jɛ na duec mac. Tiɛtɛ rɔɔdun. Nɛmɛ bakɛ thar jek ɛn täämɛ kä Cuɔl Thɔn Baliw mi lotdɛ ni jɛ. Ɛ ɣöö derɛ Nuɛri dee kä destroy kä Nathir ɛn an derɛ dɛk. Ɛn ɛ jɛn ɛ bäŋä raar ciɛ mi di̱i̱t bäŋä raar rɔ ba bɛ la̱r i̱ yɛ thok ɛmɛ. Kɛ ɣöö bi yɛn ɛ ŋa̱c. Cua rɔɔdun päl piny, cua wi̱i̱dun gul piny, i̱ ci nɛy kɛ wä nak piny. No. Kɛn. Kɛ ji̱ kumɛ. Kɛ ji̱ kumɛ. Kɛ ɣöö mɛk dhɛ ni mecni diaal ka̱a̱ŋ thi̱n, ka̱a̱ŋä Baliet, ka̱a̱kä Dɔ̱ŋ, ka̱a̱ŋä Makal. Moc kɛ rɔ kɛ mec, kä moc kɛ rɔ kɛ ka̱a̱k ni kɛ ɣöö ba kulɛ wä. I̱ kɛ kumɛ kɛn wä nyieny tɔ̱ kɛ Nuääri. Cikɛ kumɛ kɛ ɣa̱li. Kɛ ɣöö pan bäkɛ jäl tha̱a̱ŋ yɛn kɛ tikni. So jɛn dee ben ŋän ɛ bä jɛn dee lar yɛ ɛn däman nun rɛt col. Kɛnɛ mɛ cuarɛ dui̱r ji̱thun yɛ Nuääri. A thil ni di jek kɛ jekdiɛn gɔlɔ kɔn kua wä jek kɛɛl ɛ ja̱a̱ŋ ɛ walɛ. Ja̱a̱ŋ ɔ thuɔ̱k ni lɔcdan kɛ kɛ ɛ bi kɛn ɛ ŋa̱c in ɣöö ɛŋu tuɔɔk ɔ. Kɛ ɣöö ci lɛ wän ɛ kɔn ben kɛn mëëdan ci ɣɔ̱k ben pɛc ci gat rɔ nyɔk loc jɔk ci ɣɔ̱kiɛn nyɔk lor. Kä cikɛ nɛɛkiɛn ɛ ya moc bo̱o̱r rɔ ja näk ci kɛn wä nyɔk cut. Mi cikɛ rɔ ku nyɔk ɛ ben ɛ täämɛ cɛ kua pothɛ. Let's go. Canɛ wä thi̱n ɛ ko̱r. Thuɔ̱knɛ lɔcdan kɛ ŋɔɔk. Bikɛ ki̱i̱t wä ŋuɔk bikɛ wä kui̱c bikɛ wä Barkadhal. Ɛ jɛn bikɛ wä ɣöth ɛn ɛmɛ kɛn ŋɔɔk pa̱nykiɛn bikɛ jiɛn thi̱n thilɛ Baliet kä thilɛ Adɔ̱ŋ kä thilɛ Buɔ̱ŋ. Kä thilɛ Maluth bikɛ ku jiɛn this time ci ta̱a̱mdiɛn ku ben.